На саймох наступя коло 450 викладаче зоз 20 державох котри представя свойо продукти у обласци лову, риболову и туризма Дунайского реґиону, алє и еколоґиї и спорта у нашей держави. На Лористу будзе орґанизовани и дипломатични дзень, дзе у рамикох сайма туризма будзе орґанизовани сход амбасадорох и представительох дипломатичного кору, а обчекує ше же буду присуствовац коло 30 амбасадоре. Mislim da je Loris Думам же Лорист єдна респектабилна саямска манифестация на чесц и Републики Сербиї, и Войводини, и Новому Саду. Прето ми пробуєме зоз шицкима моцами потримац усиловносци Новосадского сайма же би нєпреривно напредовал. Од 4. по 7. октобер од 10 по 19 годзин нащивителє годни видзиц и туристичне понуканє Сербиї, Австриї, Босни и Герцеґовини, Чарней Гори, Горватскей, Израилу, Мадярскей, Малдивох, Нємецкей, Румуниї, Словениї и Шпаниї. Фамелийни дзень на пияток, 5. октобра, кед родичи зоз дзецми по 16 роки можу нащивиц саям за 300 динари, кельо кошта єдна поєдинєчна уходнїца.